M'asal beag dubh. I gCinn Mhara a bhí mé nuair a chuir mé aithne ar m'asal beag dubh i dtosach. Lá aonaigh a bhí ann agus bhí sé ina sheasamh ansin cois claí agus a thóin na gaoithe gan aird aige ar an saol ná ag an saol air. Ach chuir mé fhéin suim ann ó thús. Bhí asal uaim, bhí mé tuirseach den tsiúlóid. Nach n-iompródh seisean mé fhéin agus mo mhála agus mo chóta mór agus gach aon tsórt. Agus cá bhfios nach bhfaighinn saor go leor é? Chuir mé tuairisc an té ar leis é, ach b'éigean dom an baile a chuardach sula bhfuair mé é. Taobh amuigh de theach ósta a bhí sé, agus é ag góilín ar phinginí. Dar ndóigh, dhíolfadh sé an t-asal, cad chuige nach ndíolfadh go bhfaigheadh sé a luach, sea, a luach. Pingin amháin ní ghlacfadh sé uaim ach a luach. Agus ar ndóigh, murach a chráite is a bhí an saol aige, ní scarfadh sé leis go deo, go deo ní scarfadh. Asal breá óg, a d'fhéadfadh 20,000 a chur dhó go réidh sa ló. Go bhfaigheadh sé glac choirce, uair sa mhí, ní bheadh capall rása sa tír a d'fhéadfadh coinneáil suas leis, capall rása fhéin. Chuamar beirt ag breathnú ar an asal. An moladh a thug an fear siúil dhó, ní raibh asal riamh ann, ó tháinig an chéad asal go hÉirinn, a bhí chomh scafánta leis, chomh ciallmhar leis, chomh fadbhreathnaitheach leis. Bhfuil fhios a'd, nós atá aige, arsa fear a mholta. Dá dtugfá gráinnín beag coirce dhó ar maidin, chuirfeadh sé cuid de dhó i dtaisce ar fhaitíos go mbeadh sé gann lá arna mhárach. Níl aon fhocal bréige sa mhéid sin, aon fhocal. Rinne duine eicínt gáire, d'ionsaigh an fear siúil é. Cén gáire sin ortsa, a phleidhce? arsa an fear siúil. Tá sé chomh ciallmhar sin is go gcuireann sé cuid dá chuid coirce i dtaisce. Nach minic a bhí mé fhéin chomh gann sin is go mb'éigean dhom roinnt a ghoid uaidh, marach an t-asal sin is minic a bheadh ocras orm fhéin agus ar mo dháréag iníon. D'fhiafraigh mé dhó an n-aithneodh sé cuid de na gcomharsana thar cuid a mháistir. Tá sé chomh cneasta leis an sagart, arsa mo dhuine, go mbeadh an uile bheithíoch eile mar é ní bheadh call le claí nó sconsa, fál nó móta, call ar bith, a mhac, call ar bith. Bhí slua mór bailithe timpeall orainn faoi seo. Bhí a chlann fhéin ann. Ní fios dhom an raibh an dáréag acub ann, ach an méid a bhí, ní chasfaí ort in aon bhall eile in Éirinn scata páistí a bhí chomh gioblach, salach, smeartha leob, agus gach duine acub níos mímhúinte ná an duine eile. Bhí a bhean ann, í cosnochta, ceannnochta, fiánta. Chuir sise isteach ar an gcaint. An cuimhneach leat an lá, a Pheadair, ar sise lena fear, an cuimhneach leat an lá a ndeachaigh sé amach ag snámh san abhainn gur thug sé i dtír ar Mhicilín bocht a bhí ag imeacht le sruth? Tuige nach n-imreoinn air, ar seisean. Sea, a Shadhbh, agus an lá a tairgeadh £5 dhom air. £5? ar sise liom. Fuair sé na £5 air, cúig shabhrainn bhuí isteach i lár an ghlice. Ar mo chol go bhfuair, ar seisean, ag cur isteach uirthi, bhí an t-airgead ansin agam i mo ghlic agus an margadh déanta. Ach nuair a chonaic an t-asal bocht, ar sise, agus na deora leis go rabhamar ag scaradh leis, níor fhéad sé gan an margadh a bhriseadh. Éist, ar seisean. Labhair go réidh, a deirim. Níl focal dhá bhfuilimid a rá anseo nach dtuigeann sé. Féach an chluas atá air. Thairg mé punt ar an mbeithíoch iontach seo. Punt? arsa an fear siúil, ina sheanbhéic. Punt? arsa a bhean. Punt? arsa an dáréag iníon in éindí. Nach orthu uile go léir a bhí an t-ionadh. Chruinnigh siad thart orm. agus iad ag baint lán na súl asam. Rug páiste ar mo chóta. Rug páiste eile ar mo bhríste. Rug an té ab óige dhíob a ghlúin orm. Chuir páiste eile dhíob lámh isteach i bpóca mo bhríste. Dar ndóigh, ní raibh an créatúr ach ag féachaint an raibh an punt fhéin agam, ach ní punt a fuair sé, ach leadóg faoin gcluais, agus ní ó riadaire na mbróithre é ach oiread. Thaitnigh an t-asal beag liom go maith. Dhéanfadh sé cúis. D'iompródh sé cuid den bhóthar mé agus d'fhéadfainn é a dhíol uair ar bith a mbeinn tuirseach dhó. Punt, arsa mise aríst. 2 phunt, arsa fear an tsiúil. Ó bhó, bhó, arsa an bhean, m'asal breá díolta ar 2 phunt, agus thosaigh á chaoineadh go deorach. Ar phunt, arsa mise. Ar phunt agus 6 phingin an duine do na páistí. Socraíodh an margadh sin, thug mé an punt dhó, thug mé 6 phingin don uile dhuine dhá chlann a bhí thart orm, ansin thosaigh an bhean ag glaoch ar Sheáinín agus ar Éimín agus ar Sheaimín agus ní fios dhom cé mhéad eile. Ní raibh bacach ar an aonach nár thug a chlann chugam agus iad uilig go léir go bagrach scréachrach. An gleo a bhí acu, an t-achrann agus an rírá agus an ruaille buaille a bhí thart orm. Duine acu ag rá nach bhfuair sé fhéin pingin ar bith agus a réal geal faoin teanga aige. Duine eile ag rá Ní bheadh fhios a'd céard a bhí duine ar bith a rá, nó ag iarraidh a rá, leis an achrann a bhí thart orm. Mo mhairg nár thug mé an dá phunt dhó i dtosach gan bacadh leis na féiríní sin. D'fhág mé an baile faoi ghradam. Bhí mé in airde ar dhroim an asail, an fear siúil i ngreim san adhastar ar mo láimh dheis, a bhean i ngreim ann ar mo láimh chlé, an scata páistí inár dtimpeall agus gach aon bhéic uathub. Lean cuid de bhuachaillí an bhaile sinn agus a chomhairle fhéin ag gach duine acub. Cuireadh an t-asal i gcomórtas leis na capaill rása ba mhó a raibh trácht orthu an tráth sin. Dúradh liom a bheith ar m'aire nó d'imeodh sé leis is nach bhfeicfí aríst choíche é. Moladh dhom an bia seo agus an bia úd a thabhairt dhó. Ní raibh greann acu riamh. Shílfeá go bhfeicfeadh siad mé in airde ar m'asal beag dubh agus an lucht siúil do mo thionlacan. Ach char mhiste liom nach raibh an t-asal agam agus a leithéid de bheithíoch cheithre chos ag teastáil uaim le fada an lá. An féidir cur síos a dhéanamh ar an gcaoi ar scar mé fhéin agus an t-asal leis an lucht siúil? Chraith siad uilig go léir lámh liom 9 n-uaire i ndiaidh a chéile. Labhair an uile dhuine dhíob go mín réidh agus go bladarach mealltach leis an asal. Sheinn siad a thréithe dhom faoi sheacht. Baineadh gealladh dhíom a bheith lách cineálta leis, glac bheag choirce a thabhairt dhó nuair a d'fhéadfainn é, greim féir a bhronnadh air san oíche agus ar m'anam gan an maide a imirt air. Ansin, nuair a bhíomar ag scaradh óna chéile, tógadh an tulachán. Thosaigh an t-athair. Chuidigh a mháthair leis. Lean na páistí dhó, gur líonadh an choill mórthimpeall orm leis an gcaoineadh caol crua a rinne siad. Bhí mé liom fhéin faoi dheireadh, mé fhéin agus m'asal beag dubh. D'imigh sé leis ina chosa in airde gur fhágamar an choill inár ndiaidh. Shíl mé go raibh togha margaidh agam. Cá bhfaighfí asal a bhí chomh beo scafánta le m'asal beag dubh? Ach nuair a bhí an choill inár ndiaidh bhí port eile aige. Cos ní chorrfadh sé. Shíl mé é a bhladar agus é a mhealladh le bínn-bhriathra. Ní raibh aird aige orm. Shíl mé é a bhogadh leis an mbata. Cor ní chuirfeadh sé dhó, ach é ina sheasamh ansin i lomlár an bhóthair. Chuaigh duine thart. Cuid de lucht an aonaigh agus iad scléipeach go leor. Moladh dhom é seo a dhéanamh leis. Moladh dhom é siúd a dhéanamh leis, ach nuair a mhol duine acu dhom é a iompar scaitheamh den bhealach, bhris a mbinne agus chuir mé cith chloch i ndiaidh an duine sin. B'éigean dhom sa deireadh a thíocht anuas agus, sea, é a tharraingt i mo dhiaidh in aghaidh a chos agus a chinn. Nach mise a chuir na deá-phaidreacha leis an bhfear siúil a dhíol a leithéid de bheithíoch liom. Ach ní raibh sé i bhfad gur thug mé faoi rud eicínt aisteach faoi dheara. Bhí sé faiteach agus ní chuirfeadh aon ní faitíos chomh mór air agus a chuirfeadh an cheol a dhéananns an ghaoth i ndiaidh a crainn. Ní túisce a ghabhadh sé isteach faoi ghaoga na gcrann a bhí ar leataobh an bhóthair ná chailleadh sé an spadántacht agus is ar éigean a d'fhéadfaí é a choinneáil. Chuireadh sé cluas air fhéin i dtosach. Ansin chroitheadh sé é fhéin ar nós madra a bheadh tar éis a thíocht as an uisce agus sula mbeadh fhios a'd bheadh sé ag imeacht leis ina chosa in airde. Bhí liom. Cheangail mé go geata é. Isteach liom sa choill. Bhain mé lán mo gheoil de úrghuilliúr. Rinne mé fleasc dhó, gur chuir mé faoina mhuinéal agus os cionn a dhá chluas é nuair a bhí mé ag imeacht as an gcoill. An beithíoch bocht, ní fhaca tú riamh ach an siúl a rinne sé. Níor cheap sé ach raibh sé sa choill i gcónaí leis an gceol a bhí ina chluasa. Nuair a shroicheamar Baile Uí Bheacháin tháinig muintir an bhaile uileag go léir amach go bhfeicfidís an t-ionadh, mé fhéin agus m'asal beag dubh a raibh an cruan craobhach ar a cheann. Tá m'asal beag dubh agam go fóilleach agus beidh go gcaillfear é. Is iomaí míle fada a chuireamar dhínn le chéile faoi fhearthainn agus faoi bháisteach, faoi shioc agus faoi shneachta. Scar sé le cuid de na drochnósanna leis an aimsir, rud nár éirigh liomsa a dhéanamh. Ach sílim go bhfuil fhios é sin ag m'asal beag dubh chomh maith le duine ar bith eile. Ach ní fhaca tú riamh ach an t-éirí in airde atá ann ó cheannaigh mé carr beag gleoite gluaisbhuinne dhó. Ag dul in óige atá sé, an beithíoch beag.